Dobry wieczór. Radzi witamy wszystkich na debacie, która tego się tematu mniejszościów, a spisu powszechnego. Pogadamy się teraz o tym, jak rozmaite mniejszości w Polsce rychtują się do tego spisu, jakie mają związane z nim nadzieje, a też mono jakieś strachy. Z tego, że mamy sam gościów z rozmaitych polskich regionów i nie wszyscy poradzą spokopić śląsko-gotka, dzisiaj wyjątkowo przekludzimy się na polsko, no ale nie bójcie się, wnet do śląskiej gotki wrócimy na zichę na następnej debacie. A zatem, szanowni państwo, witają państwa Rafał Rzepka oraz Bartłomiej Wanoc z kolektywu Otwarty Śląsk. Szanowni państwo, już 1 kwietnia bieżącego roku startuje Narodowy Spis Powszechny Ludności i Mieszkań 2021 roku, czyli dokładnie ten moment, raz na 10 lat, kiedy obywatelki i obywatele Polski mogą zaistnieć w przestrzeni publicznej z uwagi na fakt, że oczy państwa polskiego są właśnie na nie w tym momencie zwrócone. Spis powszechny to okazja dla mniejszości, żeby zaakcentować swoje istnienie i udowodnić, że Polska nie jest jednolitym krajem, jak to by wielu chciało i wielu się śni. Dzisiaj poprosimy przedstawicielki i przedstawicieli różnych mniejszości, czyli o różnej wielkości i statusie prawnym, o odpowiedzi na pytania, dlaczego ten spis jest dla nich ważny, jak się do niego przygotowują i jakie według nich może przynieść skutki. No dobrze, ale w takim razie kim one i oni są? Poznajmy ich. Daria Kuziak to łemkowska kompozytorka, skrzypaczka, członkini zespołów NLM Folk, Kyczera oraz Rostoka, studentka Wrocławskiej Akademii Muzycznej oraz studencka aktywistka. Justyna Majerska-Schneider, albo też Jusia Fium-Bioteł, wilamowianka, działaczka na rzecz kultury i języka wilamowskiego, prezeska Stowarzyszenia Wilamowianie, doktorantka na Wydziale Artes Liberales. Adam Heibel, kaszubski pisarz, satyryk i dziennikarz Radia Gdańsk, zawodnik, trener i propagator kaszubskiego sportu narodowego Błyczki, który swoją drogą wszystkim polecamy, wiceprezes Stowarzyszenia Kasiepskie Jednota. Piotr Szatkowski, albo też Piotr od Szatków, działacz i internetowy oraz naukowy wojownik, walczący o zatrzymanie śmierci mowy mazurskiej, a jak sam o sobie pisze, prywatnie typ nerda zakochany w językach i radiu. Oraz Julia Kaiser, wiceprzewodnicząca Związku Młodzieży Mniejszości Niemieckiej w Rybniku, członkini i wicekoordynatorka Młodej Lewicy w okręgu 30. Szanowni Państwo, parę słów o samej debacie. Właściwa część debaty będzie składała się z 4 przygotowanych przez nas pytań, na które po kolei odpowiadać będą uczestnicy i uczestniczki debaty. Przypominamy prośbę tutaj do uczestniczek i uczestników, żeby po wygłoszeniu odpowiedzi wyłączyć mikrofon celem uzyskania jak najlepszego obrazu dźwiękowego, głównie dla naszych słuchaczy. I jeżeli w trakcie debaty u naszych słuchaczy, widzów pojawią się jakiekolwiek dodatkowe pytania, to jak najbardziej można wysyłać je w facebookowym czacie przy tym żywym streamingu. Tyle tylko, że prosimy o pytania skierowane całościowo do wszystkich przedstawicieli i przedstawicielek mniejszości, tak żeby wszyscy mogli odpowiedzieć. Wobec tego, jeżeli tutaj widzę, nie ma żadnych sprzeciwów, przechodzimy wobec tego do naszego pierwszego pytania, już do właściwej części debaty. Pierwsze pytanie, które jest skierowane do uczestniczek i uczestniczków naszej debaty, to prośba przede wszystkim do każdego z Państwa, żebyście scharakteryzowali pokrótce swoją mniejszość bądź wspólnotę, z której się wywodzicie, w kilku zdaniach, oraz odpowiedzieli przy okazji również na pytanie, co zmieniło się między rokiem 2011 a bieżącym rokiem w kontekście waszej mniejszości oraz w kontekście tutaj waszej kultury. Jako pierwszą proszę o odpowiedź zgodnie z ustalonym, przyjętym wcześniej porządkiem obrady, znaczy debaty, Darię Kuziak, Łemkinie. Dobry wieczór Państwu. Łemkowie są mniejszością etniczną, wschodniosłowiańską mniejszością etniczną.
mają swój język, mają swoją osobną kulturę, która jest odrębna od wszystkich innych kultur, ma swoje charakterystyczne cechy. W szczególności właśnie folklor jest bardzo, bardzo różni się od folklorów innych mniejszości i innych również narodów. Co zmieniło się od 2011 roku? Myślę, że zmieniło się bardzo wiele, nie jedynie w łemkowskim środowisku, ale po prostu zmienił się świat. Dzisiaj ludzie są bardziej otwarci, by mówić o swojej przynależności narodowej, przyznają się do tego, kim się czują. Jeśli chodzi o samo środowisko łemkowskie, w 2011 roku powstało pierwsze łemkowskie Radio Lem FM. Niedługo po nim powstało również Radio Lemko, dzięki czemu Łemkowie mogą na co dzień słuchać języka łemkowskiego właśnie w radiach internetowych oraz również naziemnych. Cały czas rozwija się kultura, język łemkowski jest językiem nauczanym w szkołach. Nie dzieje się może to na taką skalę, jakbyśmy chcieli, ale mimo wszystko jest taka możliwość. Myślę, że dzisiaj Łemkowie na pewno mają większe możliwości niż w 2011 roku. Pytanie tylko, czy je wykorzystają. Dziękujemy bardzo tutaj za odpowiedź. Teraz poprosimy o odpowiedź Justynę Majerską-Schneider z Wilamowitz. Sehr kommt, ich habe sehr froh, dass wir können sein, za tej schwere Zeit aby Sław Ercyła. Także witam wszystkich serdecznie. Wilamowianie to grupka, która przybyła w XIII wieku na tereny między Oświęcimiem a Bielskiem-Białą. Jest nas bardzo mało obecnie. Jest to około 3000 mieszkańców w samej miejscowości, aczkolwiek z kulturą i językiem utożsamia się znacznie mniej. Wszystko w wyniku przerwania tego kontaktu międzypokoleniowego po II wojnie światowej, kiedy to w 1945 roku nastąpił zakaz mówienia w języku wilamowskim i kultywowania kultury. W związku z nieprzestrzeganiem tego zakazu ludzie byli wywożeni na Ural bądź trafiali do powojennych obozów koncentracyjnych na terenie Polski lub ZSRR. Od 2011 roku rozpoczęła się u nas bardzo intensywna rewitalizacja, ponieważ w poprzednim spisie powszechnym bardzo nieliczne osoby deklarowały się jako wilamowianie. Samo to, że też nie można było jeszcze wtedy mówienie otwarcie o swojej tożsamości nie było jeszcze dość powszechne. Cały czas w Wilamowicach do tej pory w sumie panuje taka trauma historyczna i związana w ogóle z wpisywaniem się na jakiekolwiek listy identyfikacyjne w związku z folksistą, którą tutaj był obowiązek podpisywania, zresztą tak jak i na Śląsku, to więc Ślązacy na pewno zrozumieją to zagadnienie, że do tej pory ludzie obawiają się podawać tak własną identyfikację, ale dzięki rewitalizacji, którą podjęliśmy w sumie tak dość intensywnie właśnie po tym 2011 roku, coraz więcej się mówi o tożsamości wilamowskiej, a także coraz powszechniej podejmowane są różne działania oddolne mające na celu zarówno rewitalizację kultury, tożsamości, jak i języka wilamowskiego. Dziękuję bardzo za odpowiedź. Teraz poproszę o głos Adama Hebla z Kaszub. Witaj też Baro Mileczno. Jeżeli chodzi o Kaszubów, no to my jesteśmy narodem, który jakimś cudem nie wyginął w tej całej burzy dziejowej. Żyjemy na Pomorzu Gdańskim, dawniej żyliśmy także na Pomorzu Zachodnim. Nasza kultura już wówczas miała więcej wspólnego z kulturą połapską, która jest na zachodzie, niż z kulturą polską i z tego też zachowała się do czasów nowożytnych nasza odrębność. W XIX wieku Florian Cejnowa na fali Wiosny Ludów rozpoczął coś, co nazywamy ruchem kaszubskim. Od razu powiedział, że jesteśmy odrębnym od Polaków narodem, natomiast razem powinniśmy dążyć do niepodległej Polski. Wydaje mi się, że inaczej troszeczkę wyobrażał sobie tę Polskę jako miejsce bardziej uznające podmiotowość takich narodów jak Kaszubi, więc też tak to wyglądało. Natomiast jeżeli chodzi o nasze dzisiejsze doświadczenia, no to też wiele osób, podobnie jak wśród Wilamowian, Ślązaków, z pewnością także pozostałych mniejszości, boi się deklarować swoją odrębność.
bardzo często ogranicza ją do jakichś domowych, rodzinnych kontaktów, a na zewnątrz nie chce się wyróżniać. Natomiast ostatnie dwa spisy pokazały bardzo ciekawą tendencję. Mianowicie w 2002 roku 5000 osób zadeklarowało się jako Kaszubi z narodowości. I tutaj tylko króciutko powiem, w 2003 roku na łamach miesięcznika Pomerania uczeni z Instytutu Kaszubskiego podkreślali, że prawdopodobnie te deklaracje są pomyłką, ponieważ chciano w jakiś sposób zaznaczyć swój regionalny koloryt, ale niekoniecznie chodzi tu o odrębną narodowość i gdyby była możliwość zadeklarowania drugiej tożsamości, wówczas te 5000 osób by się rozpłynęło i wszyscy deklarowaliby, że są Polakami i Kaszubami. No i było takie wielkie sprawdzam, ponieważ 10 lat temu wprowadzono taką możliwość i te 5000 osób się nie rozpłynęło, tylko wręcz przeciwnie, jest nas już ponad 16 000 osób, które deklarują, że mają narodowość kaszubską, nie jakąś tam dodatkową, regionalną, etniczną przynależność, tylko narodowość. Więc to daje nam pewne nadzieje, że jednak ten ruch takiej emancypacji i upodmiotowienia się Kaszubów następuje. Dziękuję. Dziękuję bardzo za odpowiedź. Teraz proszę o głos Piotra Szatkowskiego z Mazur. Dobry wieczór, serdeczny Dankeschön za einladunek. Ja jest bardzo rad, co mogę z wama porozmawiać o naszych mazurskich i nie tylko mazurskich rzeczach. Tak, zaczynając od spraw historycznych, właściwie o jakim ludzie mówimy, mówiąc o Mazurach. Mazurzy to taki typowy lud pogranicza, który znajdował się gdzieś pomiędzy tożsamościami niemiecką i polską, a mniej więcej na początku XX wieku zaczęła się kształtować także myśl o tej trzeciej drodze, czyli że Mazurzy są właściwie ludem odrębnym, oczywiście zachowującym elementy tych dwóch wcześniej wspomnianych kultur, ale także z własnymi elementami. Niestety większość Mazurów w okresie PRL-u opuściła Polskę, obecnie mieszkają w Niemczech, natomiast osób o pochodzeniu mazurskim na naszym terenie, na Mazurach zostało około 10 000, z czego według spisu w 2011 roku tylko około 1400 osób zadeklarowało tożsamość mazurską, pozostali deklarowali bądź to tożsamość polską, bądź niemiecką, bądź którąś z kombinacji polsko-niemieckich. Ja osobiście uważam, że paradoksalnie nie jest to zły wynik, ponieważ nie było wówczas żadnej kampanii na rzecz zapisywania się na Mazura, tak to nazwijmy. Co się wydarzyło od 2011 roku? Wzrosło zainteresowanie mową mazurską, kulturą mazurską, rdzenną. Udało się wydać elementarz, udało się wydać pierwsze słowniczki, tłumaczenie Małego Księcia po mazursku, troszkę piosenek. Jest generalnie pewien ferment głównie w sieci, ale nie tylko, wokół kultury mazurskiej. Dlatego też mam nadzieję, że uda się ten wynik przynajmniej podtrzymać. Dzięki. Dziękuję bardzo za udzielenie odpowiedzi. Teraz na sam koniec tej części części pytania poproszę o głos Julię Kaiser, Niemka. Hallo alle zusammen, vielen Dank für die Einladung. Witam wszystkich serdecznie i bardzo dziękuję za zaproszenie. No to tak, Niemcy to najliczniejsza mniejszość narodowa zamieszkująca Polskę. Podczas przeprowadzonego w 2011 roku Narodowego Spisu Powszechnego zadeklarowało ją 144 000 obywateli polskich, w tym w województwie opolskim aż 78 000. Na Śląsku 34. Wedle danych spisu z 2002 roku największe skupiska obywateli polskich narodowości niemieckiej znajdują się w centralnych i wschodnich powiatach województwa opolskiego. Na terenie 19 gmin województwa opolskiego i 3 gmin województwa śląskiego przedstawiciele mniejszości niemieckiej stanowią ponad 20% mieszkańców gminy. W całej Polsce mamy wiele organizacji mniejszości niemieckiej, w zależności od regionu. Główne organizacje to właśnie Związek Niemieckich Stowarzyszeń Społeczno-Kulturalnych w Polsce. Związek reprezentuje 9 towarzystw społeczno-kulturalnych działających w
9 województwach i około 600 kół terenowych. Co się zmieniło? No, zmieniło się mnóstwo rzeczy. Na pewno działalność bardzo się rozwinęła, czy to właśnie tworzenie projektów, co ja właśnie kocham, że to bardzo wszystko się rozwija medialnie, internetowo, przez co coraz więcej młodych ludzi się angażuje w to wszystko. No właśnie w młodzieży pokładane są ogromne nadzieje na kultywowanie tej tradycji i historii niemieckiej, jak i pielęgnację języka niemieckiego. Bardzo dziękuję za udzielenie odpowiedzi. Następnie przechodzimy do kolejnej rundy pytań, właściwie kolejnego pytania, które zada współprowadzący Bartłomiej Wanot. Tak, chcielibyśmy zapytać przedstawicieli mniejszości o to, w jaki sposób przygotowują się do tego konkretnego spisu powszechnego w 2021 roku, jakie akcje są organizowane przez jakieś stowarzyszenia mniejszościowe czy wolne elektrony działające w tej mniejszościowej sferze. I przy okazji tego pytania też odpowiedź na pytanie, jakie przeszkody czy bariery widzicie rzucane, czy to przez przedstawicieli polskiego państwa, przez polski rząd, czy może, to uśmiecham się do Łemków i Kaszubów, przez przedstawicieli innych organizacji. I pierwszą proszę o odpowiedź Darię Kuziak z Łemkowyny. Chyba mamy jakiś problem. Dobrze, w takim razie wydaje mi się, że może spróbujemy przejść do następnego prelegenta, a do Darii wrócimy na koniec, jeżeli się problemy techniczne jakoś wyjaśnią. W takim razie, czy mogę prosić Jusię o odpowiedź na pytanie o przygotowania i przeszkody? Freud. Więc jeśli chodzi o przygotowania u nas, no są bardzo trudne z powodu COVID-u, zresztą tak jak wszędzie, aczkolwiek w Wilamowicach sytuacja jest dość specyficzna, ponieważ w większości opiera się o działania oddolne i takie, które niekiedy ciężko ogarnąć z poziomu internetu. Ale na pewno jakąś mała kampania na Facebooku ruszy jutro bądź pojutrze, co jest dla nas dużym zaskoczeniem. Odezwał się do nas Główny Urząd Statystyczny z prośbą o przetłumaczenie ulotek na język wilamowski, co jest dla nas dużym sukcesem i nie spodziewaliśmy się w ogóle takiej reakcji ani takiej propozycji, więc no, napawa to dość dużym optymizmem. Natomiast no, jeśli chodzi o przygotowania, no tutaj cały czas pracujemy nad uświadamianiem ludzi w rozmowach, bo to głównie wiadomo praca oddolna, że tożsamość to nie jest tylko i wyłącznie język, ponieważ w Wilamowicach bardzo często używa się tego jako synonimów, jako czegoś, co jest sobie równoważne. Oczywiście język jest bardzo ważną składową częścią tożsamości, ale w przypadku Wilamowic istnieje duże grono Wilamowian, którzy nie posługują się w ogóle językiem, ale poczuwają się do tej tożsamości, więc chcemy uświadamiać, że no niekoniecznym warunkiem jest tutaj język, chociaż jest bardzo ważny dla całości kultury, ale to, kim się ktoś poczuwa, również gra rolę, co nam tutaj daje szansę, że troszeczkę lepiej wypadniemy pod kątem statystycznym. No ale w dalszym ciągu mówimy o paruset osobach na niewiększej grupie. Jesteśmy jednak dość małą mniejszością. Dziękuję za odpowiedź. Czy Daria jest z nami? Czy możemy poprosić o odpowiedź na pytanie Tak, o przygotowania? Okay. Przepraszam najmocniej, jakieś problemy techniczne. Oczywiście, ja z młodą grupą Łemków z okolic Wrocławia i ogólnie z Dolnego Śląska, czyli z tak zwanej Czurzyny, ponieważ nie wspomniałam o tej pierwszej części swojej wypowiedzi, ale Łemkowie zamieszkiwali Łemkowszczyznę do 1947 roku, czyli tereny Beskidu Niskiego, i w tym roku odbyła się akcja Wisła, w ramach której zostali przesiedleni na ziemie zachodnie. No i z tego powodu właśnie no, Dolny Śląsk jest jednym z największych skupisk Łemków.
No i właśnie większość z nas studiuje we Wrocławiu właśnie, gdzie jest bardzo dużo Łemków. I właśnie z młodą grupą osób postanowiliśmy stworzyć kampanię informacyjną odnośnie spisu. Zrobiliśmy to bez udziału innych organizacji. Chcieliśmy zrobić to sami, dlaczego to też za chwilę o tym wspomnę, ale postanowiliśmy stanąć ponad wszelkimi konfliktami i stworzyć kampanię informacyjną dotyczącą spisu. Jeśli chodzi o nasze prognozy, ciężko jest powiedzieć, ale główne cele, jakie mamy, to przede wszystkim to, żeby Łemkowie nie bali się przyznawać do swojej narodowości, żeby chcieli przyznawać się, że są Łemkami, żeby wybrali, ale mimo wszystko, żeby wybrali właśnie narodowość łemkowską, możliwe, żeby postawili ją na pierwszym miejscu, żeby przyznali się do tego, że rozmawiają z rodzicami w języku łemkowskim. Czy mnie słychać, czy zacina? Trochę zacina, ale trochę słychać. Okej. I naszym głównym celem jest przede wszystkim to, żeby Łemkowie, ci, którzy do tego przyznać, a ci, którzy nie są zdecydowani, żeby jednak się do tego przekonali. Jeśli chodzi o zagrożenia ze stron innych organizacji, no zagrożenie to jest może troszkę za ostro powiedziane. Jednak Łemkowie mają ten problem, że część z organizacji łemkowskich nie uznaje Łemków za osobny naród. Więc jeżeli mamy się przyznawać do narodowości łemkowskiej, no to trzeba jeszcze uważać, że taka narodowość istnieje. Te organizacje, które nie uznają narodowości łemkowskiej, uważają, że Łemkowie są Ukraińcami. Jest to dosyć spora część naszej społeczności. No i właśnie osoby, jakby zwolennicy tych organizacji i też tego podejścia do Łemków zapewne będą chcieli wybrać narodowość łemkowską obok ukraińskiej, bądź jedynie narodowość ukraińską. Zależy nam też na tym, żeby te na przykład mieszane rodziny na przykład zapisały podwójną narodowość swoim dzieciom, żeby też Łemkowie, którzy nie są do końca zdecydowani, żeby jednak tą narodowość łemkowską skazali. No, bo działamy głównie w internecie, no bo w dzisiejszych czasach trudno jest zrobić cokolwiek innego. Też koronawirus bardzo popsuł nam wszelkie plany związane z kampanią. Czasem, który w sumie no, już za parę dni się zacznie, czyli samym tym spisem, który dopiero będzie. Ale myślę, że damy radę jakoś mimo wszystko z pomocą internetu jeszcze tę naszą kampanię ciągnąć. Też planujemy jakieś ulotki i na szczęście mamy takie miejsca, gdzie jest duże skupisko Łemków, na przykład przy cerkwiach prawosławnych i grekokatolickich. No i głównie tam liczymy na to, że będziemy mogli jeszcze gdzieś tam więcej się pokazać, no ale to wszystko będzie zależne od sytuacji, jaka będzie w Polsce. Dziękuję. Dziękuję za odpowiedź. I teraz prosiłbym o odpowiedź Adama, bo widziałem już zdjęcia bardzo ładnych kaszubskich billboardów i równie gorących dyskusji, które wynikały w komentarzach pod tymi billboardami. Tak, różne dyskusje nie tylko na temat tych billboardów, ale także innych przejawów naszej działalności były. Na samym początku ja bym chciał powiedzieć coś, co pewnie dla naszego grona aktywistów jest oczywistością, ale może nie dla wszystkich, że to, że my teraz działamy i intensyfikujemy te działania, to nie znaczy, że my nie promujemy tej idei poza spisami i tak naprawdę ten spis jest pewnym podsumowaniem tej dekady działań. No, żeby ktoś nie pomyślał, że my po prostu nagadujemy ludzi na narodowość. Oczywiście to tak nie wygląda. Natomiast ta kampania ma służyć temu, żeby ludzie, którzy już tę tożsamość mają albo kształtują, są na jakimś etapie kształtowania tej tożsamości, no, zobaczyli, że to jest właśnie ta szansa, żeby się pokazać. No i jak my te szanse realizujemy? No w taki sposób, po pierwsze, kaszubskie środowisko jest podzielone na polonocentryków i kaszubocentryków, tak to nazywamy. Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, największa organizacja, zachęca do deklarowania narodowości polskiej i jako tej drugiej tożsamości wpisywania kaszubskiej, co no, pokazuje zdecydowanie, że zrzeszenie nie jest już organizacją wszystkich Kaszubów, która łączy w sobie wszystkie stronnictwa i gdzieś stara się
działać łącząc te różne grupy interesów czy różne zapatrywania i no to już jest jasne. Drugą organizacją jest Kasiepsko Jednota, która zachęca zdecydowanie od samego początku do deklarowania narodowości kaszubskiej. No i zaczyna się to dziać przede wszystkim w internecie. Taki mamy rok, że trudno działać poza internetem, już kolejny rok niestety. I tutaj działamy w ten sposób, że w internecie pokazują się różne treści, które właśnie każda ze stron stara się którymi przekonać do tej swojej wizji. Pojawiają się już billboardy, jest to inicjatywa Artura Jabłońskiego, która jest według mnie świetna i to też pokazuje, że nie tylko jakieś duże organizacje mogą w ten sposób działać, ale tak naprawdę każdy z nas bierze za to odpowiedzialność i pojawiają się te różne billboardy. No i cóż, i tak to wygląda, jeżeli chodzi o te nasze przygotowania. Na pewno tych działań będzie z czasem coraz więcej. Ja też zachęcam, i to do wszystkich mniejszości, żeby też no, nie ograniczać tego do tych działań oficjalnych, ale także w rozmowach z ludźmi, z bliskimi zachęcać ich do tego, pokazywać, że jest taka opcja, ponieważ nie każdy ma tego świadomość, nie każdy gdzieś tam w głowie sobie łączy te dwa wątki, że jestem Kaszubą, Ślązakiem czy członkiem innej mniejszości, a że tutaj jest spis. Jakoś im się to po prostu nie łączy, więc do tego zachęcam, żeby łączyć to. No i jeżeli chodzi o jakieś przeszkody ze strony polityki czy sposobu przeprowadzenia tych spisów, to na razie jakichś większych nie spotkaliśmy poza jednym, który niestety jest uciążliwy, to znaczy najprawdopodobniej kaszubska opcja nie będzie jedną z tych domyślnych na liście, tylko trzeba będzie zaznaczyć, deklarując narodowość kaszubską, inna i tam ręcznie wpisać kaszubska. Niby szczegół, ale jednak wiele osób może się w tym nie odnaleźć i to na pewno jest rzecz, która powinna ulec zmianie, a no, niestety nie zapowiada się. Ja przynajmniej nie wierzę w to, że teraz na kilka dni przed spisem GUS jednak zmieni coś tam. Natomiast pozytywem jest to, że do nas również Główny Urząd Statystyczny do stowarzyszenia się zgłosił i to w takim tonie, że podziękował za to, że my wspieramy promowanie tego samospisu, więc tutaj raczej te relacje oceniam jako dobre. Dziękuję za odpowiedź. Teraz prosiłbym Piotra jako reprezentanta też bardzo mało liczebnej grupy o opisanie, jak w takich warunkach można przygotowywać się do spisu, skoro nawet nie znalazło się na tej długiej liście mniejszości, które GUS proponuje. Zgadza się, niestety w tym roku nie znaleźliśmy się w tej rozwijalnej liście, ponieważ oczywiście Mazurzy nie posiadają żadnego oficjalnego statusu, nie są po prostu uznaną ani grupą etniczną, ani mniejszością narodową, co w porównaniu z poprzednim spisem jest niestety pewnym utrudnieniem. Mazurzy znajdowali się na tej liście 10 lat temu, zresztą podobnie jak setki innych tożsamości. Co robimy? Dobrze Adam podsumował, że tak naprawdę będzie to wielkie sprawdzam naszej 10-letniej działalności, wszystkich mniejszości podejrzewam. Natomiast zgodnie z uwarunkowaniami pracujemy głównie w internecie. Ja już powoli zaczynam rozkręcać kampanię informacyjną w sieci. Kolejne posty na prowadzonych przeze mnie stronach i grupach będą się pojawiały. Wiem, że inni mazurscy aktywiści też już namawiają. Mam zamiar także wydać specjalny numer czasopisma Cech, którego mam szczęście być redaktorem naczelnym, gdzie postaram się w sposób jak najbardziej skondensowany i zrozumiały opowiedzieć o tym spisie i o tym, że jest możliwość spisania się jako Mazur, przynajmniej jako jedna z dwóch tożsamości. Jakie są problemy? Oprócz tego, że nie jesteśmy na rozwijalnej liście, o czym już wspomnieliśmy, głównym problemem moim zdaniem są bariery wśród samych potencjalnych uczestników tego spisu po stronie mazurskiej. Po prostu już co najmniej kilka razy spotkałem się z opiniami, że niektórzy się po prostu obawiają wpisywać tożsamość inną niż ogólnonarodowa, czy tożsamość inną niż dominującą w Polsce, czyli polską.
Jest też pewna drobna oczywiście konkurencja między tożsamością niemiecką i mazurską. Dla wielu osób jest to tak naprawdę komplementarne czy synonimiczne. To już oczywiście jest kwestia do debaty wielogodzinnej, o czym oczywiście nie będziemy teraz rozmawiać, ale ważne jest, żeby przynajmniej jako jedną z tych dwóch tożsamości dopisać mazurską, obok polskiej i niemieckiej lub jako jedyną. Do tego będę starał się przekonywać. Dzięki. Dziękuję za odpowiedź i teraz proszę o odpowiedź Julię, czyli przedstawicielkę największej uznanej polskiej mniejszości narodowej, bo to wymaga uzupełnienia, że Niemcy są największą uznaną mniejszością narodową, ale liczebnościowo jednak są w tyle za przedstawicielami tej mniejszości, do której sam należę, czyli Ślązaków, i co zmusza mnie do zauważenia tego faktu. Oczywiście. VDG skupia wszystkie organizacje u nas w mniejszości niemieckiej i to oni grają, że tak powiem, pierwsze skrzypce, jeżeli chodzi o działania podejmowane w związku ze spisem powszechnym. Stworzone zostały ulotki związane z deklarowaniem narodowości niemieckiej i języka niemieckiego. Powstały również plakaty w różnych formatach. Oprócz tego wszyscy prężnie ze spisem działamy w internecie, na wszystkich mediach społecznościowych. VDG podjęło się nagrania filmików ze znanymi osobistościami ze środowiska mniejszości niemieckiej. No, zadaniem tych filmików publikowanych na Facebooku jest właśnie uświadamianie, dlaczego mniejszość jest taka ważna. Ma również miejsce wiele audycji radiowych, na przykład w Radiu Opole, Vanessa czy Radio Katowice. Promocja spisu odbywa się również za pośrednictwem tygodnika Wochenblatt, który dystrybuowany jest na całą Polskę do wszystkich organizacji mniejszości niemieckiej. Powstał również zespół roboczy do spraw spisu powszechnego i to właśnie uwzględnia wszystkie wizje te regionalne. Apelują oni szczególnie właśnie w poszczególnych regionach. Przewidziane są dyżury, żeby zaangażować ludzi do pomocy starszym osobom, które będą miały problem ze samospisaniem się. Opolski TSKN nagrywa filmy instruktażowe, mają własne ulotki, prowadzą też wiele akcji w social mediach. Kwietniowe wydanie Antidotum, czyli kwartalnika Związku Młodzieży Mniejszości Niemieckiej, będzie również w całości poświęcone spisowi. BJTM posiada również 3 koordynatorów do spraw spisu. Koordynatora na województwo opolskie, koordynatora na województwo śląskie. W tym wypadku mój dobry kolega, wiceprzewodniczący Związku Młodzieży Mniejszości Niemieckiej w Rybniku, Adrian Słodowicz. Śląski TSKN również posiada swój zespół koordynatorów. Działają oni natomiast niezależnie i też właśnie pomagają w samospisie. Przeprowadzają też spotkania informacyjne z przewodniczącymi. Tutaj u nas TFK Rybnik i PJTM Rybnik jesteśmy takim trochę ewenementem w województwie śląskim, bo mamy własne ulotki. Oprócz ulotek również nakładkę na zdjęcie profilowe na Facebooku. Swoje nakładki utworzyło też oczywiście VDG, a do tego wszystkiego opolski TSKN zrobił filmik instruktażowy z tym, jak te nakładki na zdjęcia ustawić. No celem jest przede wszystkim to, żeby ta liczba w tegorocznym spisie była chociażby zbliżona do tej z ostatniego. Pojawiają się też przeszkody, rzadko, bo rzadko, ale chociażby ostatnia akcja z panem Januszem Kowalskim, byłym już wiceministrem aktywów państwowych, który domagał się zlikwidowania według niego bezprawnych niemieckich nazw stacji kolejowych, albo takie sytuacje jak na przykład, gdy Ministerstwo Edukacji Narodowej uznało, że nie można uczyć się tego samego języka jednocześnie jako języka mniejszości i jako języka obcego, nowożytnego.
Dziękuję za odpowiedź i teraz proszę Rafała o zadanie kolejnego pytania. Dziękuję, Bartłomieju. Szanowni Państwo, przechodzimy do kolejnego z naszych pytań w naszej debacie. Rozmawialiśmy o przeszłości, o tym, co się zmieniło na przestrzeni ostatnich 10 lat. Teraz rozmawialiśmy na temat tego, co już się dzieje w kontekście bieżącego roku i tegorocznego spisu. A teraz pobawmy się trochę we wróżbitkę i wróżbitę, czyli o Wasze przewidywania, co przyniesie przyszłość. Jak sądzicie w kontekście Waszych społeczności, tudzież Waszych mniejszości, jaka będzie prognoza wyników tożsamościowych oczywiście w kontekście tutaj, czy też językowych, bo to też jest jakby istotne w kontekście Waszych mniejszości, a także czy przewidujecie zmianę, czy liczby będą na Waszą korzyść, czy być może na Waszą niekorzyść. Co przede wszystkim również ta potencjalna zmiana albo status quo, w zależności od tego, jak będzie to wyglądać, da Waszej mniejszości. Proszę o odpowiedź jako pierwszą Darię Kuziak. Ja się muszę przyznać, że tworząc kampanię Jalemko, nie zastanawialiśmy się, jaki będzie wynik tego spisu. Nie próbowaliśmy prognozować, do jakich liczb konkretnie dążymy. Ja mogę powiedzieć, że z mojej strony najpiękniejszym marzeniem byłoby około 30 000 łemków, czyli tyle, ile było przesiedlonych w czasach akcji Wisła. Myślę, że to są piękne życzenia, ale nie sądzę, aby mogły się spełnić. Myślę, że niestety obawiam się, że w tym roku wynik spisu ułamków nie będzie te liczby nie będą dużo inne niż w przypadku ostatniego spisu. No ale myślę, że ogólnie też będzie to wynikało z tej sytuacji, jaka jest ogólnie z powodu pandemii. Myślę, że dużo osób nie poradzi sobie jednak ze samym spisem. Oczywiście myślę, że starsze osoby będą mogły zostać spisane przez swoich dziadków. My też w miarę możliwości swoich najbliższych, gdzieś tam znajomych poruszymy, żeby również to zrobili. Myślę, że no nadal są jednak te blokady związane z traumami, jakie przeżywali nasi dziadkowie, a nawet pokolenie moich rodziców. I dużo osób w obawie o swoje, na przykład nawet stanowisko pracy, ci łemkowie, którzy mają wysokie stanowiska, będą bali się przyznać do swojej narodowości, mimo tego, że prowadzimy kampanię i mimo tego, że łemkowie, przede wszystkim to jest bardzo ważne, łemkowie mają prawo i wszystkie mniejszości narodowe i etniczne mają prawo wykazać swoją narodowość i jakby to wynika z konstytucji, więc to jest jedno z takich praw nie do pogwałcenia, szczerze mówiąc. No jednak mimo wszystko myślę, że te obawy mogą spowodować, że łemkowie będą się bać spisać łemkami, no ale będziemy o to walczyć, żeby tak nie było, zrobimy wszystko, co w naszej mocy. Mamy nadzieję, że ten wynik spisu będzie wyższy niż w poprzednich latach. Podobnie jeśli chodzi o język. Język łemkowski jest nadal jest cały czas językiem używanym. Można zdawać maturę z języka łemkowskiego, którą ja kilka lat temu zdawałam. I co roku ktoś tą maturę zdaje. Mimo wszystko są to pojedyncze osoby. Ja zdawałam jako jedyna w Polsce i podobnie było później. Patrząc na to, ilu mam rówieśników w moim wieku, ile osób znam, które zdawało maturę w tym samym roku, a jednak mimo wszystko nie pokusiły się o to, żeby zdawać język łemkowski. Tutaj tak troszkę płynnie przyszłam do naszych oczekiwań, jak wyniki spisu mogłyby wpłynąć. Przede wszystkim myślę, że należy poprawić poziom edukacji Łemków. Nie chodzi tylko o to, żeby język łemkowski był nauczany w większej ilości szkół, ale też o samo kształcenie nauczycieli. Myślę, że dzisiaj nie ma takiego miejsca w Polsce, gdzie nauczyciele mogliby się kształcić, uczyć języka łemkowskiego, tak żeby później uczyć młode pokolenia. Przede wszystkim uczyć języka skodyfikowanego, który jest kodyfikowany, a nie takiego, który znamy z domu. Trzeba też zaznaczyć, że Łemkowie na co dzień posługujemy się jednak troszkę tymi gwarami łemkowskimi, w zależności od tego, kto z jakiej wsi pochodzi. Nie mówimy takim stricte literackim językiem, a myślę, że taki język powinien być nauczany w szkołach. Więc przede wszystkim właśnie kształcenie nauczycieli, kształcenie młodzieży, tak żeby mogli się rozwijać. I przede wszystkim poza nauką języka edukacja historyczna, której powiedziałabym szczerze, że kompletnie nie ma.
Historia Łemków, no to jest historia trudna, bo ona dotyczy przede wszystkim trudnych czasów, XIX-XX wiek, kiedy działo się dużo na całym świecie i no tak jakby no tutaj ciężko jest mówić, że mieliśmy gorzej niż inni, absolutnie nie, ale ta historia jest często, może być w bardzo rozmaity sposób rozumiana i to też jest taki problem, że nikt chyba nie odważył się uczyć łemkowskiej historii, stworzyć jakiegoś programu nauczania tego, stworzyć podręczników, prowadzić takie zajęcia. Może ze względu na to, że ta historia jest dosyć niedaleka, bolesna, ale też no, też jakby te wątki XIX wieku, obozów ukrainofilskich, rusofilskich i tak dalej, myślę, że to jest taka historia troszkę nowsza, gdzie co Łemek to ma swoje zdanie. Uważam, że troszkę brakuje tego, żeby młodzież miała możliwość uczenia się tego i poznawania z wiarygodnych źródeł albo poznawania tego, jakie są różne podejścia do tematów, żeby każdy mógł ocenić według własnej miary, co uważa. W końcu historia w szkole zwyczajnej, historia Polski, historia świata jest jednym z najważniejszych przedmiotów budujących tożsamość właśnie polską we wszystkich jakby uczniach w szkole. Tak samo myślę, że tego brakuje u Łemków. Ja również jako artystka i przedstawicielka jakby tego jako muzyk muszę powiedzieć, że również mam nadzieję, że pomoże to rozwinąć kulturę, też już właśnie pomijając sam język, ale właśnie przede wszystkim kulturę, żeby mogła się rozwijać muzyka, żeby było więcej festiwali łemkowskich, żeby te festiwale to nie były tylko Watry, bo Watry oczywiście są i to są cudowne wydarzenia, aż nawet 3 razy w roku możemy być na Watrze. Każda z Watr jest zupełnie inna, też organizowana przez różne organizacje, także te Watry się też przenikają, są zupełnie różne, ale brakuje też takich wydarzeń innego rodzaju. Myślę, że dzisiaj już pierwsze Watry były organizowane około 40 lat temu, jeśli się nie mylę. Dziś już mamy inne czasy, można by stworzyć coś nowego. Wiadomo, że są do tego potrzebne pieniądze, które zdobywać też trzeba w jakiś sposób. I myślę, że przede wszystkim do tego wyniki spisu mogą się nam przydać, nam Łemkom. To chyba tyle z mojej strony. Dario, bardzo Ci dziękuję za odpowiedź. Chciałem zapytać o jedną rzecz, ponieważ tutaj dochodzą do mnie informacje, że trochę mnie słabo słychać. Jak to wygląda, Bart? Ja cię słyszę. Dobra, okej. W takim razie kontynuując dalej naszą debatę, Justyno, proszę Cię o zabranie głosu. Przypomnę, pytanie dotyczy przyszłości, zapatrywania w kontekście tożsamości oraz języka. No tutaj mamy nadzieję, że te 10 lat ponad działań, które tu podejmowaliśmy, oprą się tutaj dość intensywnej polonizacji, jaka tu przebiega do tej pory i to na skutek, można by powiedzieć, kolonializacji, ale również takiej autofolkloryzacji, gdzie sami Wilamowianie po prostu porzucają tą swoją tożsamość. No, nie ukrywamy, że obecne nastroje też nie sprzyjają deklarowaniu się jakakolwiek mniejszość przez strachu przed jakimikolwiek skutkami dalej idącymi, co tylko dowodzi, jak bardzo to społeczeństwo jest traumatyzowane, jak bardzo będziemy musieli jeszcze nad nim popracować w przyszłości, aby przepracować taką traumę historyczną. No, jeśli chodzi o spis sam w sobie, na pewno sytuacja będzie się deklarować lepiej niż ostatnio i mam nadzieję, że te prognozy będą bardziej optymistyczne, gdyż no to młode pokolenie, które już teraz ma po te 20 parę lat, nowych mówców, którzy też pracowali nad tym wykształcaniem nowej takiej wilamowskiej tożsamości XXI wieku, która czuje związek z językiem, która czuje związek ze społecznością, zerwała też to tabu, które przez lata narastało wokół bycia wilamowianem. Wpłynęło również na to średnie pokolenie, które zaczęło rozmawiać o tym, zaczęło przepracowywać te swoje jakieś zaszłości, w związku z czym na pewno będą te wyniki o wiele wyższe, aczkolwiek i tak dalej w granicach błędu statystycznego, biorąc pod uwagę naszą ilość.
Bardzo Ci dziękuję za odpowiedź, Justyno. Cóż, mój krótki komentarz jest taki, że życzę, aby to były jak największe wyniki. Przechodząc dalej, proszę o zabranie głosu Adama z Kaszub. Więc jeżeli chodzi o wyniki spisu, to trudno przewidywać, ponieważ nie wiem jak dla Was, ale dla mnie rok 2020 był dosyć specyficzny i po tym roku chyba już nigdy w życiu nie powiem, że coś się wydarzy w przyszłości na pewno. Nie jesteśmy niczego pewni i tak będzie też z wynikami spisu. To znaczy, jeżeli chodzi o moje obserwacje, to ja widzę rosnącą samoświadomość Kaszubów i to taką oderwaną też od kaszubskich elit, to znaczy organizacje mogą sobie mówić swoje, ale widzę po zwykłych ludziach, na przykład podczas kiedy pracowałem jeszcze w poprzedniej stacji radiowej w Radiu Kaszebę, to po słuchaczach, którzy nie są w żaden sposób związani z ruchem kaszubskim, że oni coraz mocniej chcą podkreślać swoją odrębność, ale czy to się przełoży na wyniki spisu, to zależy od wielu czynników. Ja tutaj się właśnie obawiam, po pierwsze tego, że jest forma jedynie samospisu, który już może w pewien sposób zniechęcić niektórych, czy spowodować błędy i tego typu choćby techniczne kwestie tutaj są bardzo niepokojące. Po drugie, u Kaszubów zawsze było duże poparcie niestety dla takich środowisk politycznych, które niekoniecznie kaszubskiej sprawie sprzyjają. I zawsze to było w jakiś sposób oderwane, to znaczy to nie tak, że Kaszubi nie chcą się deklarować jako Kaszubi, ale gdzieś tam przymykają oko na te złe uwagi na temat dziadków z Wehrmachtu i tak dalej, ale wolą te partie czy to środowisko polityczne, bo to są katolicy, albo dlatego, bo oni coś nam obiecali, na czym nam zależy i tak dalej. I mam nadzieję, że tak będzie również teraz, że ci, którzy popierają, wydawałoby się, takie antykaszubskie środowiska, robią to nie dlatego, że sami nie chcą się deklarować jako Kaszubi, ale to jest moje takie życzenie. Więc trudno mi powiedzieć. Liczę na to, że będzie nas trochę więcej przynajmniej niż w poprzednim spisie Deklaracji Narodowości Kaszubskiej. A co to może nam dać? No dać może nam na pewno rozwój dwujęzycznych szkół. To jest taki ogromny sukces, myślę, w naszym wypadku, ponieważ jeszcze kilka lat temu, gdyby ktoś powiedział, że będą dwujęzyczne kaszubsko-polskie szkoły, to ludzie pukaliby się w głowę, a teraz już 2 takie szkoły mamy i czekamy na kolejne i czekamy na to, żeby te placówki się rozwijały. Na pewno rozwijać się będzie to wszystko, o czym mówiła Daria w kontekście Łemków, to znaczy wszystkie kwestie związane z kulturą, z edukacją. Natomiast naszym głównym celem jest wpisanie Kaszubów, na chwilę obecną naszym głównym celem jest wpisanie Kaszubów jako mniejszość etniczną. I tutaj ja nie wierzę, że duża liczba deklaracji przełoży się na to, co chyba koledzy Ślązacy mogą potwierdzić. Was jest dużo, deklarujecie to licznie, no i jakoś władze nie kwapią się do tego, żeby uznać was za mniejszość, więc ja również nie wierzę, że jeżeli stanie się z nas z 16 000 60 000, to oni stwierdzą, ok, to już dajmy im tę mniejszość etniczną, ale może to dać nam więcej odwagi w dążeniu do tego, w żądaniu tego wręcz, bo jednak nazywajmy rzeczy po imieniu. My żądamy tego, żeby uznano nas za mniejszość etniczną. I jeżeli każdy z tych żądających czuje się członkiem 16-tysięcznej społeczności, to jest jednak inne uczucie niż gdyby nas było 2 razy tyle, 3 razy tyle i tak dalej. Na pewno poczulibyśmy większą determinację do tych działań. Bardzo Ci dziękuję za ten głos i odnosząc się do spostrzeżeń naszych śląskich, tak potwierdzam. Także Adamie, dziękuję Ci za udzielenie odpowiedzi. Teraz proszę o głos Piotra Szatkowskiego z Mazur. No, w przypadku naszym mazurskim jest to tak naprawdę wielka niewiadoma. Ja szacuję, że może być to wynik gdzieś w przedziale od 500 osób do 3000, tak realnie patrząc. Więcej raczej nie byłoby możliwe, mimo że Mazurów rzeczywiście, czy osób z pochodzeniem mazurskim jest znacznie więcej. Czynników, jak już wspomniałem, jest kilka. Tutaj samo spis też jest pewną komplikacją. Natomiast jeśli chodzi o te rozbieżności w moich szacunkach, to argumentem podstawowym jest pewna niewiadoma w tym, na ile pokolenie średnie odblokowało się w tej swojej tożsamości mazurskiej, bo głównie do nich udawało nam się trafiać.
I też nie wiemy tak naprawdę, ile z pokolenia tego najstarszego 10 lat temu spisywało się jako Mazur. Niestety takich opracowań na temat Mazurów szerszych nie było, więc nie wiemy tak naprawdę, co się zmieniło w kwestii demograficznej i tożsamościowej. Ja oczywiście życzyłbym sobie, rzecz jasna, jak najwięcej tych deklaracji mazurskich, niezależnie czy pierwszych, drugich, mieszanych. To akurat powiedzmy, ja jestem przyzwyczajony do tego, że my jesteśmy ludem o bardzo mieszanej tożsamości, wieloskładnikowej. Natomiast co nam to dałoby w przyszłości? Niekoniecznie jest to argument urzędowy rzeczywiście, więc ten wątek raczej zostawiam na bok. Ale sam jako działacz widzę, że inaczej ludzie postrzegają, gdy chociażby przytaczam jakikolwiek dowód na istnienie Mazurów w sensie tożsamościowym na podstawie tego spisu z 2011 roku, bo to są konkretne liczby, nawet jeżeli są niewielkie, to są konkretne liczby, a nie tylko jakieś przypuszczenia. Więc warto, żeby ta liczba była jak najwyższa, a oprócz tego sam, i myślę, że podobnie pozostali działacze, sam czułbym po prostu większą motywację z tym poczuciem, że mam dla kogo pracować, po prostu, bo sztuka dla sztuki też nie jest tym, czym ja bym się chciał zajmować. Także myślę, że dałoby to taką dodatkową energię do działania i pewnie kolejne osoby by się odważyły, żeby coś w tym kierunku zrobić. Zobaczymy, jak to będzie. Realistycznie patrząc, myślę, że wynik będzie podobny jak 10 lat temu. Dzięki. Dziękuję Ci bardzo za odpowiedź. I jako ostatnią w tej rundzie poproszę o głos Julię Kaiser. Takim wpływem na życie mniejszości jest tutaj właśnie ta pokładana nadzieja. Nadzieja pokładana w spisie na kultywowanie i ciągłość tej kultury, uświadamianie młodych, przede wszystkim młodych, że pielęgnowanie swoich wartości ma sens i że nie są w tym wszystkim sami. Buduje to ogromne uczucie przynależności do jakiejś konkretnej wspólnoty ludzi o podobnych wartościach i celach. Można poznać samego siebie, dzieje rodziny, świadomość tego, kim się czujesz. Przynależność do mniejszości nie powinna być żadną ujmą, a wręcz czyni nas wszystkich po prostu wyjątkowymi. Także moje prognozy pozostają pozytywne, no i możemy tylko liczyć na to, że ta liczba nie będzie mniejsza od tej w poprzednim spisie, bo to wszystkie te liczby składają się na też oczywiście wysokość dotacji dla danej mniejszości i to nie tylko ze strony niemieckiego ministerstwa, ale też polskiego. To zmniejszyłoby dotacje do wszelakich projektów. No a względem lat poprzednich już i tak wkład własny do tych projektów musiał się znacznie zwiększyć. Także celem jest jak największa liczba w miarę podobna do poprzedniej, żeby ta ciągłość i kultywowanie tej niemieckiej kultury była choć częściowo tak prężnie realizowana, jak jest teraz. Julio, bardzo dziękuję Ci za tą odpowiedź. Zakończyliśmy tym samym tą część pytań. Bartłomieju, oddaję Ci głos. Dziękujemy za odpowiedzi. To, co mówiłeś, Piotrze, od razu przywołało mi na myśl bardzo ważny cytat, że dorośli najżo numri. To myślę, że tak samo możemy powiedzieć o Polakach, że Polacy też bardzo lubią numery, więc może rzeczywiście te liczby na wyobraźnię podziałają. Dobrze, a czwarte pytanie będzie dotyczyło czwartego wymiaru, bo skoro przeszliśmy już przez przeszłość, teraźniejszość i przyszłość, to teraz spojrzymy w sferę wyobraźni, w sferę naszych pragnień i chęci i zastanowimy się nad tym, jak waszym zdaniem mogłaby wyglądać polityka polskiego państwa i sytuacja mniejszości w Polsce, która by nas satysfakcjonowała. To znaczy, jak widzicie koegzystencję państwa polskiego i mniejszości, czy polskiej większości i mniejszości i jak waszym zdaniem lepiej mogłaby ona wyglądać? I pierwszą o odpowiedź poproszę Darię.
Ja myślę, że przede wszystkim zrozumienie problemów, jakie mają Łemkowie. Może pierwszym krokiem ku temu byłoby, żebyśmy my sami zrozumieli, jakie mamy problemy i próbowali z nimi gdzieś tam jednak walczyć, ale też zrozumienie tego, że nie jesteśmy tylko historyczną ciekawostką, łemkowskimi pięknymi strojami, drewnianymi chyżami, łemkowszczyzną gdzieś tam w górach, jakby tym takim powiedzmy turystycznym wymiarem albo takim obiektem muzealnym, ale że jesteśmy teraz współczesnymi ludźmi, którzy mają inne potrzeby niż Łemkowie 100 lat temu i są też to, że oczywiście żyjemy blisko folkloru i ten folklor nas gdzieś tam ciągle siedzi, to już mam zupełnie inne potrzeby i też właśnie inne problemy. No przede wszystkim te rzeczy, o których mówiłam, żeby zainteresować się edukacją Łemków, żeby zrozumieć, że mamy prawo i jakby otwarcie mówić, wyrażać swoje chęci, ale też właśnie realizować jakieś różnego rodzaju plany. Może właśnie też może wyjść poza naukę języka, ale właśnie jakieś szkoły, instytucje kulturalne, które byłyby instytucjami w zupełności łemkowskimi, nie tylko w których Łemkowie znaczyliby jakąś rolę. Myślę, że wyjście poza takie wyobrażenie o Łemkach jako tych biednych z obrazków, czy tam ze zdjęć, jakie robił pan Reinfuss, do tych Łemków, którzy są dzisiaj i też zrozumienie, że jest inna rzeczywistość. No i przede wszystkim właśnie mówiąc o tych problemach Łemków, chodziło mi przede wszystkim o problem narodowościowy, problem związany z tym, że część Łemków uważa się za Ukraińców. Myślę, że bardzo dużo Polaków wie, że Łemkowie są osobną mniejszością etniczną i że uważają się za Łemków, ale myślę, że też spora część Polaków ciągle ma z tyłu głowy, że to są jednak Ukraińcy. I mają prawo tak sądzić niektórzy Łemkowie. Uważam, że niektórzy Łemkowie, doświadczeni historią taka jaka była, mają prawo uważać się za Ukraińców, ale uważam, że nie mają prawa mówić mi, że ja nie mam prawa być Łemkinią. Więc to jest ten główny problem. Myślę, że jakby takie zrozumienie tego, żeby po prostu Polacy wiedzieli, kim są Łemkowie i że mają prawo być tylko Łemkami, no czego dzisiaj jednak mimo wszystko troszkę brakuje. To zależy, bo myślę, że akurat tutaj na Dolnym Śląsku, gdzie jest bardzo dużo Łemków, nie ma z tym żadnego problemu, a w innych miejscach w Polsce jest trochę inaczej. Myślę, że to dotyczy wszystkich mniejszości, bo tak samo gdybym ja tutaj na Dolnym Śląsku pytała o inne mniejszości, to też niekoniecznie nawet Polacy mieszkający tutaj za wiele by wiedzieli, więc jakby każdy zna najlepiej swoje podwórko, a teraz myślę, że takim krokiem do przodu byłoby to, żeby jednak wszyscy znali wszystkich. To tyle, dziękuję. Dziękuję za odpowiedź. Jeszcze mam gorącą prośbę do osób, które nas oglądają, bo widzę, że pojawiają się pytania w czacie, aczkolwiek prosiłbym, tak jak na początku, o takie nieukierunkowywanie tych pytań i nie dopytywanie się o szczegóły życia na przykład mniejszości łemkowskiej, bo to można załatwić z Łemkami później, a bardziej o takie pytania ogólne dotyczące sytuacji mniejszości, na które będą mogli odpowiedzieć przedstawiciele i przedstawicielki wszystkich mniejszości, które dzisiaj biorą udział w debacie. A to pytanie czwarte dotyczące wymarzonej sytuacji i dotyczące współistnienia z państwem polskim zadaje teraz Jesi z Wielamowic. Tutaj jeśli chodzi o, może tak zaczynając od lokalnej stopy, a później przechodząc do tej bardziej ogólnopaństwowej, no musimy popracować nad odfolkloryzowaniem, tak jak mówiła Daria, tylko że odfolkloryzowaniem w rozumieniu takim cepeliowskim, gdzie wieś tańczy i śpiewa, w momencie, kiedy potrzebujemy pochwalić się naszą kulturą, wyciągamy jakąś starą babcię przed starą chałupkę w stroju najlepiej, ale gdy ta telewizja czy też reporterzy odjeżdżają, to już nie zajmujemy się tym w ogóle, więc musimy po prostu dalej pracować nad zmianą
postaw tożsamościowych, zmianą postaw językowych, no ale tego nie zrobi za nas nikt w tym wypadku. Natomiast bardzo byłoby to pomocne, gdyby państwo pomagało w tym wszystkim i chociażby uznało nas jako mniejszość, uznałoby język wilamowski jako język bezwarunkowo, nie tak jak do tej pory, że cały czas jakieś kontrargumenty podnosili, bo naprawdę wystarczyłoby tylko mieć to na papierku, bo dużym ułatwieniem byłoby nie musieć tłumaczyć za każdym razem, że język wilamowski nie jest czymś złym, że tożsamość wilamowska nie jest czymś złym, tylko dlatego, że państwo tego nie uznaje. Więc no, to byłaby taka podstawa, która byłaby tylko tyle i aż tyle. Ponieważ na wsparcie niestety, ja dzisiaj bardzo fatalistycznie brzmię, ale naprawdę no nie wygląda to też za cukierkowo. Nie możemy liczyć w ogóle na żadne wsparcie finansowe. Wszystko dzieje się w oparciu o działalność społeczną. No i tutaj idealną sytuacją byłoby również stworzenie takiej instytucji posiadającej moc prawną, ochronę, uwarunkowania do tego, aby chronić język wilamowski i kulturę wilamowską, bo na razie wszystko, tak jak wspominałam, jest działalnością oddolną, to jest trochę kolos na glinianych nogach, bo rozkręciliśmy go nie chwaląc się na niesamowitą skalę, ale to jest, wystarczy, że będzie jakiś błąd ludzki i nie domogą ci aktywiści, którzy poświęcają swój prywatny czas i pieniądze na to, no i cała ta praca polegnie. Byliśmy już bardzo blisko, udało nam się ściągnąć fundusze norweskie na założenie Muzeum Kultury Wilamowskiej, która byłaby organizacją również prowadzącą rewitalizację języka, dokumentację i promocję i tak dalej. Niestety zostaliśmy tutaj zdominowani troszeczkę przez zewnętrzne czynniki, ponieważ o losach naszej kultury w tym momencie decydują przedstawiciele sąsiednich miejscowości, w których skład wchodzi gmina Wilamowice, ponieważ radni ustanowili uchwałę tworzącą w Wilamowicach strefę wolną od LGBT, w związku z czym te fundusze zostały zawieszone. I no, pomijając całą szkodliwość tej uchwały dla środowisk nieheteronormatywnych, bo tutaj nikt nie kwestionuje, że to oni są najbardziej poszkodowani, dostaliśmy troszeczkę rykoszetem. Więc w związku z tym no, na dobrą sprawę przyszłość naszej kultury taka będąca pod jakimkolwiek parasolem, pod jakąkolwiek protekcją waży się teraz na włosku, no ale niezależnie od wyniku mamy nadzieję, że i tak będziemy działać w dalszym i niezależnie też od wyników spisu będziemy działać dalej oddolnie i co jest bardzo optymistyczne, nie jest już tylko kilka osób, tak jak tutaj właśnie zaczynał Tymoteusz Król jako główny rewitalizator, tylko już rośnie to młode pokolenie już naszych następców, którzy też podejmują własne inicjatywy. Także najważniejsze, że jest chęć, a co z tego wyniknie, no to się pewnie pokaże z czasem. Bartłomiej, mikrofon. Okay, dziękuję za odpowiedź. Przepraszam za to, że jestem technicznie trochę zacofany. I poproszę o odpowiedź Adama z Kaszub, o podzielenie się swoimi fantazjami. Tak, ja zacznę od ogółu, to znaczy od tego, jak całe państwo powinno być zorganizowane, bo tu niestety, ale trzeba by fundamentalnych zmian, żeby rzeczywiście coś się zmieniło na lepsze. Mianowicie to całe społeczeństwo musi być w jakiś sposób oswojone z faktem istnienia mniejszości. Dla nas to się wydaje oczywiste i oczywiście my możemy też narzekać, że ci Polacy to nas gnębią i w ogóle i nikt nas nie rozumie, natomiast no, żyjemy w społeczeństwie, które tak naprawdę jeszcze zbiera żniwo czasów PRL-u, a tak naprawdę sięgając głębiej jeszcze czasów sanacji i w ogóle to no, dużo różnych czynników tutaj wpływa na to, że tak społeczeństwo widzi mniejszości jak widzi. Takim paradoksem jest to, że ci najbardziej gnębią mniejszości, ci, którzy najgłośniej krzyczą o Polsce wielkiej, wspaniałej od morza do morza, pierwszej Rzeczypospolitej, która przecież była krajem, gdzie było mnóstwo języków, kultur i tożsamości. Więc tutaj jest pewien paradoks, który trzeba by było jakby społeczeństwu wykazać i pokazać, że
jakby siłą tego kraju może być jego różnorodność, a jeżeli oni marzą o monoetniczności, to z kolei nie powinni krzyczeć precz z komuną, bo ta komuna to właśnie było spełnienie tego snu o monolicie etnicznym, więc tutaj zacząłbym od tych kwestii edukacyjnych i niestety na to potrzebujemy tak naprawdę wychowania całego pokolenia, całego cyklu edukacyjnego, osoby, które gdyby dzisiaj wprowadzono te zmiany, to osoby, które idą do zerówki, dopiero jak będą dorosłymi osobami, to będziemy widzieć efekty tego, ale niestety tak to wygląda, więc tutaj pierwsze to gruntowne zmiany w edukacji, oczywiście edukowanie też takie przygotowujące do udziału w społeczeństwie obywatelskim, bo cały czas my o tym społeczeństwie obywatelskim mówimy i właściwie nie wiadomo, czy mówimy o rzeczywistości, czy o naszych marzeniach, jeżeli używamy określenia społeczeństwo obywatelskie odnośnie do naszego społeczeństwa. Takie społeczeństwo, gdzie każdy jest odpowiedzialny za siebie, za innych, gdzie szanuje się osoby o innych przekonaniach i tak dalej. Więc to jest rzecz, którą cały czas musimy jeszcze przepracowywać i się tego nauczyć. To są sprawy ogólne, a teraz idąc do szczegółowo kaszubskich kwestii, no to w takich Kaszubach moich marzeń to po pierwsze we wszystkich szkołach uczony jest język kaszubski. Oczywiście można wybrać dwujęzyczną edukację, nie trzeba. Jeżeli chodzi o ogólnie rewitalizację języka kaszubskiego, bo mimo, że to jest wciąż żywy język, to jednak mówimy tutaj o rewitalizacji, a nie o jakimś utrzymaniu status quo, bo niestety ten status quo to znaczy, że język kaszubski jest w rozsypce. Taka jest prawda, więc jeżeli myślimy o rewitalizacji, ja bym tutaj chyba najbliżej był do Walijczyków. Oni mają dosyć ciekawą koncepcję na rewitalizowanie ich języka do roku 2050. Oczywiście oni, mając swój własny rząd, swój własny budżet, mają takie możliwości, więc tutaj kolejna sprawa, którą w całym kraju powinniśmy zmienić, to decentralizacja. Tu się chyba wszyscy zgodzimy. Myślę, że decentralizacja jest tym, co na pewno by nam pomogło. Również w dysponowaniu środkami finansowymi, publicznymi. I to jest kwestia edukacyjna. Oczywiście też takie instytucje jak Teatr Narodowy, jak własna telewizja, jak radio. No wprawdzie mamy kilka kaszubskich stacji radiowych czy stacji radiowych, gdzie kwestia kaszubska jest poruszana, ale tutaj oczywiście, żeby to było radio publiczne, które ma środki na to, żeby się rozwijać, no i wszelkie media i to by było tak na dobry początek. Gdybyśmy mieli jeszcze 3 godziny, to bym mówił Wam o moich dalszych pomysłach. Dziękuję bardzo. Dziękujemy za Twój głos oraz słyszalny głos najmłodszego pokolenia Kaszubów. A teraz prosiłbym o odpowiedź Piotra z Mazur. Zatem tak, ja tutaj myślę od razu o kilku płaszczyznach. Trzeba było to wyróżnić. Pierwsza płaszczyzna to jesteśmy my sami. My, którzy uznajemy się za Mazurów, musimy unikać autofolkloryzacji, czyli powinniśmy sami zrozumieć, że tę kulturę można zaadaptować do XXI wieku i czy ona może żyć w XXI wieku, nie tylko pod postacią zespołów ludowych, które lubię bardzo, ale nie w sytuacji, gdy są wyłącznym przykładem życia tej kultury. Następnie lokalne społeczności, gdzie większość stanowią Polacy, bo na Mazurach nie ma już w tej chwili takiego miejsca, gdzie by Mazurzy stanowili większość. Od tej lokalnej społeczności mógłbym oczekiwać właściwie tylko jakiegoś większego zrozumienia dla skomplikowania tych losów, chociaż z tym nie jest źle obecnie, uważam. A druga sprawa, dziwię się troszkę, że nie jest to ta nasza kultura, czy szczególnie nasza mowa, nie jest ona wykorzystywana przez pozostałych mieszkańców regionu, nawet na płaszczyźnie turystycznej czy finansowej, ponieważ uważam, że nadbudowanie pewnego potencjału naszego regionu, turystycznego potencjału, może również odbywać się przez kulturę, a nie wyłącznie przez chwalenie się przyrodą, która no, oczywiście na Mazurach jest świetna, ale nie jest to nasz wyłączny walor. Trzecia płaszczyzna to moim zdaniem płaszczyzna edukacyjna. I tutaj potrzebujemy po prostu, jak wszyscy, myślę, we wszystkich regionach, potrzebujemy edukacji regionalnej, która powinna być stałym, nienaruszalnym elementem
programu nauczania. To jest dla mnie warunek sine qua non. Po prostu nie da się bez tego dalej pójść. Następna płaszczyzna to płaszczyzna samorządowa, gdzie tak prawdę mówiąc jestem bardzo zadowolony z tej współpracy z samorządowcami. Jeżeli mógłbym czegoś jeszcze dodatkowo oczekiwać, to trochę na wzór Kurpiowszczyzny, gdzie niektóre gminy sponsorują dobrowolne nauczanie mowy kurpiowskiej. Także w naszym przypadku tutaj też by się przydały takie drobne inicjatywy. Rozmawiałem też swego czasu na temat mazurskojęzycznych takich witaczy na wjeździe do miasteczek mazurskich. To też byłby ciekawy element, przypomnienie rdzennych nazw, które zostały po wojnie zmienione na nazwy komunistyczne, głównie za jakimiś działaczami. No i dochodzimy tutaj do ogólnopaństwowej płaszczyzny. W przypadku płaszczyzny ogólnopaństwowej oczekiwałbym, czy marzyłbym o tym, żebyśmy zostali ogólnie zauważeni i żeby istniały stałe środki, one nie muszą być duże, ale żeby istniały stałe środki na kultywowanie kultury i mowy mazurskiej, ponieważ dotychczasowo wszystko odbywa się od projektu do projektu. W takich warunkach ja jestem oczywiście wdzięczny za wszelkie projekty, za wszelkie dofinansowania, bo nie jest z tym źle, paradoksalnie, ale trudno w takich warunkach budować długofalową strategię. To wszystko jest od pomysłu do pomysłu, troszkę jak ten kurczak bez głowy. Także to są takie moje marzenia, może one są dosyć minimalistyczne, ale nas też jest mało, więc bez wielkich oczekiwań. Dzięki. Tak, dziękuję za odpowiedź i teraz proszę Julię o odpowiedź na pytanie, jak mniejszości różne w Polsce mogą zaistnieć i jak wyglądałaby idealna koegzystencja większości z mniejszościami. No to tak, to co na pewno jest do poprawy, to oczywiście polityka historyczna, ale to nie podlega wątpliwościom, ale też myślę, że więcej przedstawicieli danej mniejszości w Sejmie, to na pewno wywarłoby jakiś większy wpływ na władze rządzące. Oczywiście u nas zasiada pan Ryszard Galla, przedstawiciel mniejszości niemieckiej, wybrany z listy Komitetu Wyborczego Mniejszości Niemieckiej, ale takich głosów musi być więcej i muszą być silniej słyszalne i to nie tylko w interesie mniejszości niemieckiej. Dużą pomocą i takim poczuciem bezpieczeństwa jest właśnie przynależność do Unii Europejskiej, gdzie towarzyszy nam te właśnie wsparcie prawne i te ogólne przekonanie, że jesteśmy tutaj razem, piękni w swojej różnorodności. Spis powszechny jest tak naprawdę sprawdzeniem nas samych, względem samych siebie. Tym razem każdy z nas się liczy, każdy z osobna, jako jednostka i jej wartości. Staram się patrzeć na przynależność do mniejszości w taki sposób, że nigdy nie dam sobie tego odebrać, bo to jest wartościowe i no, mogę mieć coś, czego nie mają inni. Nie dać odebrać sobie bycia dumnym z różnorodności. Jedyne zagrożenie, jakie widzę jeszcze w tegorocznym spisie właśnie, no to oczywiście to, co widzą wszyscy przez to, co zafundowała nam pandemia. Boję się, że nie wszyscy będą w stanie spisać się zgodnie ze swoim sumieniem i poczuciem przynależności. Od siebie powiem może taki mały przekaz dla młodych, moich kolegów, tych, którzy nie siedzą też na co dzień w tej mniejszościowej rzeczywistości. Pomóżcie swoim dziadkom i babciom w samospisaniu się, bo przynależność do jakiejś grupy to zawsze jakaś wartość dodana. Z pomocą tego właśnie bycia w Unii i wsparcia prawnego zapewniona jest nam swoboda deklarowania się i każdy powinien być w stanie z tego skorzystać. Właśnie prawo do otwartego zadeklarowania się swojej przynależności. Dziękuję.
Dziękuję za odpowiedź. Dziękuję za odpowiedź i teraz przechodzimy już do części ostatniej, czyli pytań, które pojawiły się w czacie bądź w komentarzach. Pierwsze przeczyta kolega Rafał. Dziękuję Bartłomiejusz. Szanowni Państwo, pojawiły się tutaj, teraz zwracam się oczywiście do naszej publiczności, która, muszę przyznać, jest całkiem spora. Pojawiły się od Państwa pytania, które chcielibyśmy tutaj przytoczyć. Tak jak wcześniej mówiliśmy, przytoczymy teraz pytania, które są kierowane do wszystkich uczestników naszej debaty. Jedno z pytań, które pojawiło się w trakcie tutaj naszej rozmowy, dotyczy wspólnych działań w kontekście tego statusu naszego mniejszościowego. Je teraz może przeczytam. Już momencik. Pojawiło się pytanie następujące i tutaj proszę właśnie o w miarę krótką odpowiedź. Czy mniejszości uznawane oraz te nieuznawane mają pomysł na stworzenie Związku Mniejszości w Polsce? Ponieważ tutaj jakby pytanie jest otwarte, jeśli chodzi o samą koncepcję tego związku, jak się do tego odniesiecie? Standardowa kolejka, czyli proszę o głos na początek Darię. Dziękuję. Ja myślę, że to bardzo ciekawy pomysł. Nie wiem, czy już ktoś, jacyś przedstawiciele mniejszości łemkowskiej, może tacy bardziej wpływowi ode mnie, wpadli już na taki pomysł, czy były takie próby i takie rozmowy. Myślę, że byłoby to dosyć ciekawe. Myślę, że wszystkie mniejszości mają troszkę różne potrzeby, ale wiele tych potrzeb również się tutaj zazębia i moglibyśmy na pewno wiele wspólnie wypracować. To też byłaby ciekawa współpraca, bo moglibyśmy się dowiadywać też, w jaki sposób działają inne mniejszości. Nie na zasadzie, że mamy najgorzej i jesteśmy jedyni z jakimiś problemami, tylko moglibyśmy się wspólnie wspierać. Także myślę, że pomysł bardzo ciekawy. Również może troszkę trudny w realizacji, bo też zebrać wszystkie mniejszości, wybrać odpowiednie osoby, które byłyby przedstawicielami w tym związku. No myślę, że u Łemków samych byłby to problem ze względu na to, że tych naszych organizacji jest kilka i też mają troszkę różne swoje własne profile, ale ogólnie pomysł myślę, że jest bardzo ciekawy. Dziękuję bardzo. Justyno, proszę o Twój głos. Wydaje mi się, że nieformalnie już coś takiego się tworzy, ponieważ na tych wszystkich eventach, jakichś wydarzeniach członkowie społeczności, głównie ci, którzy zajmują się jakąś animacją tej społeczności, mają już ze sobą jakiś kontakt, wymieniamy się dobrymi praktykami, więc to by było tylko kwestia formalizowania tych związków, które tutaj mamy, więc jesteśmy otwarci jak najbardziej. Dziękuję bardzo. Adamie, czy mogę Cię prosić? Tak, tutaj bardzo dobrze powiedziano w tym pytaniu, dobrze to sformułowano, że także nieuznawane mniejszości biorą w tym udział, ponieważ jest coś takiego jak Wspólna Rada Rządu i Mniejszości, ale no, możemy mieć różne zastrzeżenia i co do tego, kto w tej Radzie zasiada i przede wszystkim do tego, że pewne mniejszości tam nie są uwzględniane w ogóle. I na razie z moich spostrzeżeń wynika, że współpraca jest pomiędzy poszczególnymi mniejszościami, ale ona jest raczej punktowa, to znaczy kiedy mamy jakiś pomysł w mniejszości A, to idziemy do mniejszości B i coś razem robimy, po czym rozjeżdżamy się do domów i bardzo dużą wartość miałoby takie skanalizowanie tych różnych pól, na których działamy, bo to zarówno rewitalizacja języka, jak i jakieś może dążenia do zmian w prawie, czy chociażby działalność kulturalna. I takie coś to jest właściwie coś, o czym wcześniej nie myślałem w kategorii jakiejś takiej jednej inicjatywy, która by to wszystko spoiła, ale myślę, że jest to zdecydowanie warte rozważenia. Dziękuję za Twój głos, Adamie. Piotrze, proszę teraz Twoja kolej. Moim zdaniem pomysł sam w sobie jest oczywiście trafny i dobry. Tylko że taki wrodzony sceptyk we mnie czasami się budzi. Kwestii problematycznych byłoby kilka. Po pierwsze,
właśnie ten podział na mniejszości uznawane i nieuznawane czasami tworzy pewne tarcia. Powiedzmy to, one nie są poważne, natomiast rzeczywiście można odnieść wrażenie, że czasami jedni drugim czegoś mogą pozazdrościć lub ci, którzy już mają te reprezentacje, no, zajmują się reprezentowaniem samych siebie, a nie dbaniem o to, żeby ktoś jeszcze do tego grona uznawanego wszedł. Więc tutaj jest pewien potencjalny problem do zwalczenia. Druga kwestia, którą też warto byłoby rozważyć, to no właśnie kto powinien reprezentować daną mniejszość, bo zazwyczaj tych środowisk wewnątrz danej mniejszości jest kilka. Jeżeli byłby przedstawiciel każdego ze stowarzyszeń na przykład mniejszościowych, no to zrobiłaby się tam tutaj z tego dosyć spora grupa przedstawicieli, no mini Sejm by powstał, podejrzewam. No i czasami mam wrażenie właśnie, że niesformalizowana współpraca, którą i tak już mamy, właśnie tak jak to Adam powiedział punktowo, bywa lepsza, ponieważ nie tworzy pewnych tarć formalnych, jest mniej pól do konfliktu, no bo to też oczywiście tam, gdzie są pewne sformalizowane grupy i gdzie są też środki do podziału, tam oczywiście każdy troszkę ciągnie w swoją stronę. To są naturalne odruchy, bym powiedział. Więc szczerze mówiąc, ja bym się bardziej skłaniał ku zacieśnianiu tej nieformalnej współpracy, bo ona naprawdę dobrze się układa. A czy dalej by z tego coś urosło do rangi formalnej, to już jest tak naprawdę melodia dalekiej przyszłości według mnie. Ale jak najbardziej współpraca, w tym kierunku trzeba iść, tak. Piotrze, bardzo dziękuję Ci za Twój głos. A kolej teraz na Julię Kaiser, natomiast z tego co widzę, mamy chyba problemy techniczne. Bartłomieju, czy Ty też nie widzisz Julii? Tak, nie wiem, co się dzieje, wyrzuciło mnie niestety z Zooma. Spróbujemy zadać następne pytanie, a jeżeli w międzyczasie podłączy się do nas Julia, to będziemy, Powrócimy to, do tego. to damy jej szansę odpowiedzi na oba pytania. A następne pytanie to będzie pytanie, które wyekstrahuje z kilku komentarzy, które się pojawiły pod informacją o debacie, czyli i komentarzy pana Henryka, który miał pretensje do Wilamowian o to, że sprzeciwiają się uchwale, której jednym ze skutków są problemy ze stworzeniem Wilamowskiego Muzeum. Również w komentarzach przy debacie mieliśmy mały spór polityczny dotyczący tego, na kogo mniejszości mogą głosować, a na kogo nie powinni i dlaczego ktoś, kto głosuje nie tak, jak komentator by chciał, jest zdrajcą swojej narodowości. I z tego bym wyekstrahował takie pytanie dotyczące tego, czy nie boicie się, że zaangażowanie mniejszości w jakieś spory ideologiczne, czy przynajmniej zaangażowanie części mniejszościowych organizacji w spory ideologiczne jest zagrożeniem dla samej mniejszości i dla spójności tej mniejszości? I pierwszą o odpowiedź poprosiłbym Darię. Ja myślę, że to jest bardzo trudne pytanie i trudno jest przewidzieć, jak co nasze działania teraz mogą spowodować. Jedyne, co mogę powiedzieć, to, że wszystko, co robimy w dobrej wierze dla UEM-ków, nie dla siebie, poświęcamy swój wolny czas. Też robimy wszystko w większości tutaj raczej charytatywnie. My jako grupa JLM-KO, kampanię prowadzi też Radio LMFM, no ale wiadomo, że są to kampanie prowadzone jakby z kwestią naszego wolnego czasu. Myślę, że spory związane, tutaj nasze wewnętrzne UEM-ków mimo wszystko zawsze będą się pojawiać i no właśnie nawet ten spis powszechny, w którym jest pytanie o narodowość, no to myślę, że tutaj jak najbardziej mogą się jakieś, część UEM-ków mimo wszystko będzie uważała, że źle, że robimy tą kampanię, że powinniśmy, nie wiem, nic nie robić albo właśnie może, że inne organizacje powinny bardziej działać, ale myślę, że
no, trudno jest przewidzieć, co tak naprawdę spowoduje. Dziękuję za odpowiedź. Teraz poprosiłbym Lisię o odpowiedź na pytanie, na ile polityczne czy ideologiczne zaangażowanie mniejszości może być zagrożeniem dla wewnętrznej spójności. Wydaje mi się, że nie da się działać na rzecz mniejszości, nie będąc zaangażowanym ideologicznie, bo to już by było samo w sobie, wykluczało się w pewnym stopniu, aczkolwiek jeśli chodzi o zaangażowanie polityczne, no to zawsze staramy się patrzeć w tych naszych działaniach, co jest dobre dla Wilamowian, dla tych Wilamowian, którzy się utożsamiają z tym wilamowską kulturą i chcą coś działać. Zawsze podejmujemy też decyzje gremialnie, jesteśmy jednak, właśnie to, że jesteśmy tacy mali, ma też swoje jednak dobre strony, że jesteśmy w stanie dotrzeć do znacznej większości tych naszych członków, więc jest to jakiś sposób, jeśli już prezentujemy jakieś stanowisko, jest ono w jakiś sposób przepracowane. Więc można powiedzieć, że to jest takie kolektywne działanie, które jednak w pewnym stopniu ma poparcie tutaj w terenie. Staramy się, to nie jest, że ktoś sobie prywatnie wystąpi, tylko zawsze jest to w jakiś sposób przegadane i poddyskutowane. Zawsze rozważamy wszystkie strony medalu, ponieważ nie możemy sobie pozwolić na jakieś potknięcia. Jak nam to wychodzi, no to pozostawiam osądowi już zewnętrznemu, aczkolwiek zawsze to dobro wspólnoty jest dla nas tutaj najważniejsze. No i w kontekście tego zawsze rozpatrujemy jakiekolwiek decyzje. Dziękuję za odpowiedź. Teraz proszę Adama o ustosunkowanie się do tej kwestii. Tak, ja mam w pamięci takie dwa obrazki, to znaczy z jednej strony hasło wypisane na kartonie Caritaso, które jest parafrazą czy tłumaczeniem hasła strajku kobiet, z drugiej strony młodych ludzi broniących kościołów, dzierżących kaszubskie flagi, a więc okazuje się, że w tych ideologicznych sporach my Kaszubi jesteśmy obecni i chcemy pokazać, że jesteśmy to my Kaszubi. Problem pojawił się tak naprawdę przez pandemię w dużej mierze. Ja rozmawiałem na ten temat z socjologiem z Kaszubsko-Pomorskiej Szkoły Wyższej w Wejherowie. On powiedział, że my Kaszubi zawsze byliśmy podzieleni tak, jak przechodzą te linie podziałów politycznych czy ideologicznych, ale zawsze spotykaliśmy się w cztery oczy i rozmawialiśmy o sprawach kaszubskich. Natomiast teraz, kiedy gdzieś tam ta komunikacja w internecie jednak jest skupiona na jednym wątku i nie jest to takie small talk czy taka luźna rozmowa, to niestety, ale bardzo się polaryzujemy. I to jest duże zagrożenie, bo ono może wpłynąć na to, że trudniej nam będzie nawiązać współpracę na rzecz tego, co gdzieś tam sobą reprezentujemy i na rzecz naszej mniejszości. Więc pod tym względem uważam, że powinniśmy po prostu się szanować, powinniśmy mieć różne poglądy, ale gdzieś się szanować, ale też nie uważam, że powinniśmy milczeć w kwestiach, które są dla nas ważne. Nawet jeżeli się z czymś nie zgadzam, to szanuję tych, którzy wyrażają to zdanie. Bo sądzę, że gdybyśmy my jako Kaszubi tego nie robili, to znaczy gdybyśmy nie walczyli o to, w co wierzymy, czy nie żyli według tych wartości i nie pokazywali tych wartości, które są dla nas ważne w życiu, to znaczy, że ta nasza kaszubskość byłaby takim folklorem, takim dodatkiem, który gdzieś tam robimy sobie po godzinach. Natomiast jeżeli to jest rdzeń naszej tożsamości, to jest to, co nas tworzy, wówczas normalne, że my będziemy też korzystali z naszego kodu kulturowego, z tego, kim jesteśmy, do wyrażania swojego zdania na różne tematy. I tak to myślę wygląda. I też muszę przyznać, że jako mniejszość w mniejszości, tak bym powiedział, też nie czuję się jakoś przytłoczony, ponieważ sam jestem konserwatystą i katolikiem, co nie kojarzy się z mniejszościami, ponieważ wiele osób właśnie przynależy do mniejszości i gdzieś rozumie to w jakimś paradygmacie lewicowym i większość moich znajomych aktywistów, nie większość Kaszubów, bo Kaszubi raczej wyznają poglądy konserwatywne, natomiast większość moich znajomych aktywistów to są osoby o bardziej lewicowych spostrzeżeniach i oni raczej na tym budują także, czy
współbudują w ten sposób swoją tożsamość, natomiast dla mnie właśnie mój konserwatyzm jest tym, co mnie popycha do tych wartości, z tym, że od razu zaznaczam, że ten mój konserwatyzm nie do końca jest tożsamy z tym, co w Polsce się rozumie jako konserwatyzm, bo on wynika jakby z mojej kaszubskiej tożsamości. Takim elementem naszego etosu jest na przykład to, że my żyjemy, nie tylko deklarujemy, ale żyjemy według pewnych wartości i mamy szacunek do porządku prawnego i instytucji, które tym porządkiem zawiadują. Czy polscy konserwatyści się w to wpisują? Niech każdy sobie sam na to pytanie odpowie. Natomiast uważam, że powinniśmy się różnić i powinniśmy jasno to deklarować. Dziękuję za odpowiedź. I to samo pytanie kieruję do Piotra. W przypadku Mazurów może tak dużych podziałów wewnętrznych nie ma na tle politycznym, głównie dlatego, że większość Mazurów nie tylko należy do swego rodzaju mniejszości etnicznej czy kulturowej, ale także religijnej, czyli to jest właściwie bycie mniejszością na kilku poziomach, ponieważ większość Mazurów, tych przynajmniej zadeklarowanych, wyznaje luteranizm. Ewentualnie są to metodyści. Oczywiście nie brakuje również katolików, ale często zauważam wśród katolików mazurskich spory wpływ na mentalność tej dominującej właśnie luterańskości. Tak więc wielu Mazurów tak naprawdę należy wielopoziomowo do różnych mniejszości i mamy chyba wzajemnie sporą dozę zrozumienia dla tej sytuacji. Natomiast nie uważam, żeby aktywiści mazurscy, czy nawet organizacje mazurskie nie mogły zabierać głosu w kwestiach ogólnopaństwowych czy ogólnospołecznych, ponieważ jesteśmy też obywatelami. Po prostu każdy z nas ma jakieś swoje poglądy, zestaw zasad, którym hołdujemy. W związku z tym nie uważam, żebym musiał jako na przykład działacz mazurski milczeć w każdej kwestii politycznej, ponieważ oprócz tego, że działam na rzecz kultury mazurskiej i że jestem Mazurem, to mam też swoje poglądy i jestem również obywatelem i chcę współtworzyć nasze państwo tak jak wszyscy inni obywatele. A żeby współtworzyć państwo, trzeba też czasami zgodzić się na coś lub na coś się wyraźnie nie zgodzić. Także nie, generalnie nie uważam, żeby to było bardzo duże zagrożenie. Najważniejsze, żeby tej temperatury sporu nie podnosić do takiego poziomu, tak jak Adam zaznaczył, za którym już nie moglibyśmy ze sobą współpracować mimo różnych światopoglądów politycznych. To jest pewne zagrożenie rzeczywiście, ale szczerze mówiąc nie uważam, żeby to była nasza wina, ponieważ to nie my zawiadujemy na przykład w mediach. A media, czy to komercyjne, czy niekomercyjne, mają jednak to do siebie, że grzeją różne tematy tylko po to, żeby uzyskać oglądalność czy poczytność. A my, jako mieszkańcy naszego kraju, też czasami poddajemy się tym wpływom, więc tutaj też trzeba być czujnym, ale nie uważam, żeby to było fair, żeby mniejszości odpowiadały za uspokajanie nastrojów, podczas gdy są znacznie większe siły w kraju niż przedstawiciele nawet kilkutysięcznych mniejszości. Dzięki. Serdecznie dziękuję za odpowiedź. To pytanie też dla nas było bardzo ważne, jako dla Otwartego Śląska, bo też często jesteśmy odsądzani od czci wiary z powodów różnych. I na tej odpowiedzi kończymy serię pytań. Słowem wyjaśnienia, ponieważ myślę, że to należy nadmienić, niestety jedna z uczestniczek naszej debaty, Julia Kaiser, z przyczyn technicznych, złośliwość cechą rzeczy martwych, niestety opuściła nasz czat, niezależnie oczywiście od woli. Opublikujemy te pytania dotyczące, te dwa pytania z publiczności z jej odpowiedzią jako suplement do naszej debaty. Chciałbym o tym poinformować, ponieważ nie chcemy, żeby ktokolwiek poczuł się tutaj wykluczony.
Szanowni Państwo, zarówno tutaj zwracam się teraz do naszych uczestników, jak i do osób nas słuchających. Docieramy już do końca naszej debaty. Z tego miejsca chciałbym bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim naszym wspaniałym gościom za udział w tej debacie. Strasznie żałuję, i to jest moje akurat prywatne zdanie, bo mam w pamięci genialną debatę mniejszości, która była 2 lata temu w Wilamowicach. Jusia, tutaj uśmiecham się do Ciebie, że nie mogliśmy się spotkać niestety w rzeczywistości, ale no, wszyscy zdajemy chyba sobie sprawę doskonale z tego, w jak wyjątkowych czasach przyszło nam teraz szczególnie żyć. Mam natomiast nadzieję, że ta debata będzie czymś więcej niż tylko, powiedzmy, okazją przy spisie powszechnym i że w jakiś sposób oczywiście utrzymamy ten kontakt, a kto wie, może zapoczątkuje to jakiś cykl szerszych debat, zwłaszcza teraz przy spisie powszechnym, który, myślę, że tu wszyscy jesteśmy zgodni, będzie wyjątkowy dla nas wszystkich, niezależnie od tego, z którego skrawka Polski jesteśmy. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję serdecznie tutaj za debatę, również naszym oglądającym oraz za wszystkie pytania, a także po prostu za bardzo gorącą dyskusję w naszych komentarzach. No i co? Bartłomieju, dodasz coś od siebie? Ja też chciałbym serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom i uczestniczkom debaty. Gdyby co dziękujemy, danke schön i dziękuję. Nie wiem, jak to powiedzieć po mazursku, przepraszam. Po śląsku, dziękujemy. A po śląsku na Dzięka. sam koniec. Dzięka. I zapraszam wszystkich też do śledzenia naszego fanpage'a na Facebooku Otwarty Śląsk, gdzie będziemy udostępniali informacje związane zarówno ze spisem powszechnym, jak i całościowo z śląskimi sprawami, a często też szerzej o problemach polskich mniejszości narodowych, etnicznych i różnych innych. Więc jeszcze raz wszystkim dziękuję. Zachęcam do udziału w spisie powszechnym oraz do dzielenia się informacją o tym spisie, zwłaszcza z tej perspektywy etniczno-narodowej, czyli zwrócenie uwagi na to, że przedstawiciele mniejszości mają prawo się spisać zgodnie ze swoim poczuciem i zgodnie ze swoją tożsamością. Więc dziękuję i do zobaczenia. Jeszcze raz wszystkim serdecznie dziękujemy. Dziękujemy. Spokojnego Do widzenia. wieczoru Państwu. Do widzenia.